Potsatira kuti kwasala masiku ochepa makandithu kuti parliament itseguliridwe ndati parliament imene ikuyamba mu chaka cha 2025 kukathira ndithu chaka cha 2030 ndetu kuseriku media team ya chipani cha Malawi Congress Party akuti ndithu yakonzeka kuti katulutse thukuta chipani cha Democratic Progressive Party ku parliament kumeneko funso nkumati ndani aku media team amene akuti akatulutsa chipani cha Democratic Progressive Party thukuta kumeneko nanga kodi ndi angati ndithu amene akupita ku parliament imene makachoka ndithu ku mbali ya chipani cha Democratic Progressive Party komanso nanga ndithu ku chipani cha Malawi Congress Party ndi ndani ndithu amene akatumikire nzika kumeneko. Nkhani ndi akuti potengera kuti ku parliament anatulutsa ndithu schedule imene ikuonesa madeti amene aphungu amene anasankhidwa pa chisankho chimene chija ndoti aphungu amene akayamba ndithu kulumbira ndipo potengera ndi schedule imene ikunena zona kuti kuyambira pa 27 kukafika ndithu pa 28 October ndi madeti ndithu aphungu amene akalumbire kuvomerezatu kuti asankhidwa ndoti atumikire ndithu nzika za dziko la Malawi. Akamaliza pamenepo pa 29 October ndoti ndi tsiku ndithu limene akasankhe speaker wa nyumba ya malamulo ndipo ja speaker wa nyumba ya malamulo amasankhidwa makapotenga ndithu kuti amene ali ndi mavoti ambiri ndi amene ndithu kumachoka speaker wa nyumba ya malamulo. Tikatenga ndithu parliament yathayi ndi kuno ku speaker ya nyumba ya malamulo anachoka ndithu kumbali ya chipani cha Malawi Congress Party paja ndithu ndi mmene inali ndi majority kumeneko. Sitikudziwa ulendo uno kuti zikakhala zikuyenda motani makapotenga ndithu kuti ambali imene ya chipani cha Malawi Congress Party ali ndithu ndi anthu ochepa ndi kamwina ngati angakapange mgwirizano ndi zipani zina zosusa kuphatikizapo ndi kuti aphungu a nyumba ya malamulo oti ndi a independent amenewo ngati angakathandizire ndoti mwina atha kukapeza mwayi wa speaker komano ngati angakachuluke a chipani cha Democratic Progressive Party ndoti mosilaikire kuti speaker wa nyumba ya malamulo akachoka ndithu kumbali imene ya chipani cha DPP. Komano potengera ndi chiwerengo cha aphungu amene ndithu kukhala ku parliament osakwana 229 amene ndithu kwana figure imene ya 229 komano pa chisankho chimene chinachika pa 16 September 2025 aphungu 224 ndi amene ndithu akalumbire makaposala ndithu kuti madera aphungu kumeneko zotsatira za chisankho kunali mavuto ena ndi kuno bungwe la MEC anapanga council pa zifukwa zimene zinali kumeneko akadzakhala zoti kwachitika ma by-elections ndi kuti uzapita ndithu aphungu ena ku parliament. Ndipo potengera ndi mmene aphungu a nyumba ya malamulo maka ndithu zipani zinapezera a chipani cha Democratic Progressive Party iwo ndithu anapeza aphungu kwana 80 pamene chipani cha Malawi Congress Party chinapeza ndithu aphungu kwana 50 kusonyeza zona kuti pambali yoti ku parliament kumeko ndi kuti already chipani cha DPP chindi advantage ndi aphungu enawo ndoti ndi azipani zina ndi zipani ngati za Ford komanso paja Ford ndithu anapanga alliance ndi chipani cha DPP ndi amene aphungu a chipani chimenechi ali mbali ya DPP enawo ndi kuti ambiri ndithu ndi ma independent zipani zina makandidate za UTM komanso UDF ndi PP nawonso ndithu ndi aphungu awo kumeneko. Komano tikatenga ndi mmene nthawi zambiri zimakhala ku parliament aphungu ena ndithu ambali ya independent amapeza zoti alowa ndithu side ya chipani cholamula makatu zimakhala motero potenga ndithu amaziwa zoti ku side yolamula ndi kumene kumakhala konona kumene kumatha ndithu kupezeka zotolatola kumeneko. Ndoti kumbali ya aphungu ndithu a chipani cha Malawi Congress Party amene achitika mwayi opita ndithu ku parliament kumeneko omwe oziwika bwinobwino ndoti ndi ali Richard Chimondo Banda, Assemblex Chola Banda, a Jesse Kabwira ndena otero. Ndati kumbali ya ndithu ya chipani cha Democratic Progressive Party kuli ndithu machizuke kumeneko ayina Samia Sulemani ndeti kwadziwa kale kuti Samia Sulemani ndoti ku parliament amasokosera kwambiri samalekerera zinthu zofoyira kumachitika kumeneko makatu pamene ndithu anali mbali yotsutsa boma amene ndoti ndi amene amatengesa kwambiri chipani cha Malawi Congress Party. Kuli achina Melena Vicha kumeneko, kuli achina Ben Phiri kumeneko, achina Noel Lipipa, achina Nchacha ndi kagulu kawo ndi kuti ndi amene ndithu ali ku parliament kumeneko. Ndipo potengera ndi mmene amayankhulira amene kuti a media team aku chipani chimene cha Malawi Congress Party amene amayankhula zimene zoti chipani cha DPP chikukatulutsidwa ndithu thukuta kumeneko chikukathamangisidwa kwambiri ndi kuti ndi a Ken Nsonda tikhope kuti ambiri watsala bwino a Ken Nsonda amene watu ndi wachiwiri wa mneneri
ku chipani chimene cha Malawi Congress Party paja mneneri woyamba ndi kuti ndi a Jesse Kabwera ndi tikudziwa kale kuti a Jesse Kabwera zochitika zawo tikudziwa bwino. Ndetu ngakhale amene a Ken Nsonda amatha mawu kuti akatulutsa thokota chipani cha Democratic Progressive Party iwo ndithu ali kuma standi chifukwa chona kuti sanasankhidwe mwaka ndithu kuti apite ku parliament. Tukayikiraso kwambiri ndithu ngati analowako ku parliament makapotengera mbiri yawo zikuoneka ndithu kuti akhala kuyenda ku zipani zosiyanasiyana kuchoka ku chipani cha UDF anapita ndithu ku chipani cha DPP, kuchoka ku DPP anapita ku PP, kuchoka ku PP anabwereranso ku DPP, kuchoka ku DPP ndi apa ndithu anapita ku chipani cha Malawi Congress Party. Paja iwo zimaoneka kuti amathawira ndithu ku chipani chimene chikulamula anthu amenewo kuti mwina akathe kuthandizika kumeneko. Ndipo tenga ndi mmene zimakhalira ku zipani zimenezi akapita ndithu kuti akapikisane ngati phungu wa nyumba ya malamulo nthawi zambiri ndithu amaluza. Ngakhale chisankho chimene chinachitika pa 16 September ndoti iwo ndithu sanayerekeze ndi kukafikira chifukwa choti anagwa ndithu kuma primaries. Paja iwo amachokera chigawo cha Kurumpi uku ndi kumene makato Kurumpi East ndi kumene ndithu amachokera mkulu amene ndi pa ma primaries amene azachitika kumeneko amene chipani cha Malawi Congress Party chinachitisa kumeneko anangopeza mavoti 80 neni anthu 80 ndi amene ndithu anavotera amenewa. Komanso pa nthawi imene ndithu anali ku chipani cha PP paja ku PP so ankayankhulira ndithu chipani chimenecho ndi nthawi imeneyo mu chaka cha 2014 anakayiminaso kudera limene ngati phungu wa nyumba ya malamulo anapeza kuti anagwa nayo kumeneko ndi ngakhale amabwera ndithu kumalubwalubwa apa pangolubwa komano zoti ali kuma standi kwenikweni kutali kwambiri oti parliament ndithu azikangoimvera fungo kuti anthu ali ku parliament uku ndi kuzuwa ku opposition kumene ali kumeneko sitiuza zoti zikhala zikuyenda motani chifukwa chonena kuti paja chipani cha Democratic Progressive Party mmene anali kumeneko amene wa Ken Nsonda anachita kududulusidwa kumeneko kuthamangisidwa ngati Lucifer amene ankagwa kuchoka kumwamba ndi kumeneko ndithu alibenso mwayi woti angabwerere kumeneko chifukwa anachita kuneneratu kuti anthu onse amene apanga libero nthawi imeneyo ndithu alibenso mwayi ndithu woti angabwerere ku chipani cha DPP. Ndi chifukwa chake mwina akamayankhula zina amayankhula ndithu mooneka mopsa mtima kwambiri chifukwa amadziwa zonena kuti padakali pano pandoti mwayi woti angapitenso kumeneko ndi kuti no unatsekedwa ndoti kumbali yawo chipani chimene chimaka ndithu cha Malawi Congress Party ku parliament kumeneko sitiuza zoti amene azikathamangisa anthu amene akunena iwo ndoti ndi ndani. Tizinena kuti mwina a Jesse Kabwera kamwina amene wa Richard Chimondo Banda sitiuza zoti amene ndithu akayipase moto kumeneko ndani kapena mwina Gotani Hala kumeneko kapena Vitumbiko Mumba mwina tomule ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tikunazo kuti chipani cha Malawi Congress Party akuti ndithu chakonzeka chikupita ku parliament ndi full force kukathamangisa chipani cha Democratic Progressive Party. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwalire kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kupezani mosavuta.